I Gulu City, pe tye area mo ma bolo kwir ki NRM ma loyo area ka ma wan ocung iye-ni. Dako otema alega alega in ka inywale par otema in dong iyelo wi dano otema in dong itye ki cente bicel joni con tutwal kong ki lim. Ladit General Charles otema wany. Otema in kono. Kare ca, politician ma oneno gidongo-ni weng gipong bot otema ka gamo cente. Wuwiny kong maber ba. Gipong bot otema ka gamo cente i Acholi yen. Ka gudugo kany gicako boko nyi otema, otema rac ada, otema ko ngo ngo ngo. An dong otema winya, otema juk miyo cente ki politician, mi cente ki lwak ya, otema joni. Otema in miyo timo dano i ning ducu an otema. Mi cente ki lwak ee. Wek kong dong lutim kong gola ki kilwongogi ni mayai kong dong gucak deno can. Lutuwa gibibino ki lok mapol. Wangeyo ni karene pudi, but onen, dano adi muneno tema dong? Dano adi muneno? Dano pole weng we? Moto tye ko? Ayayayayayaya. Lokko dong peke, leb munu wek is okay. Kuman ba? Eh, ka otema bino awaco ite, wek is okay, lokko peke, mii gin mo woma. Gibibino ki lok mapol. Ento, ka ngat mo obino olok lok kong golane botwu, wumi me lapeny keken, wek ci itimo ngo? Ci otimo ngo? En ngatte kumego? Pe dong wek alok apol. Gina. Inge pole no an amyelo mega amyela ya. Gin na wek gin aket kong wer mo. Wek wun dong wunen ni kancila ma Agwe Queens nyono gini me wewer. Atye ki wer mo aryo aryo acel waci ni an dong abiporo ci dong wuye mer mo miyo aneno kit atongo kwede. Aya acel waci ni Onasikua. Onaweka wa. Acel waco ni.